Абон нӕ алӕвӕрды уазӕг у ӕвзонг курдиатджын актер ӕмӕ зарӕггӕнӕг Тедеты Денис. Уый нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты фембӕлд Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуырдзаутимӕ ӕмӕ сын радзырдта, цӕмӕн равзӕрста актеры дӕсныйад, цы рольтӕ йӕ фӕндид сыххӕст кӕнын ӕмӕ йӕ дарддӕры аивадон фӕндты тыххӕй. Бакодта сын уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Дӕ бон хорз, Денис. Саламат. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Иумиагӕй. Денис, абон дӕн фембӕлд у Денис хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Уый цӕттӕ дӕн. Уӕдӕ нӕ уӕд мидӕмӕ рахизмӕ дӕ тыхтӕ бавзар. Джыккайты Лиза, дӕ бон хорз, Денис, радзур мӕнӕн цыбыртӕй дӕ царды тыххӕй. Дууадӕсӕм скъолайы ахуыр кодтон фадӕнӕй ма одновременно мой тъанцтӕм дӕр сӕттӕн. Спортӕй дӕр заниматься кодтон, уарзтон алыран мӕхионӕн. Мӕ мӕ фӕндаг ӕркодта аивадон куыстмӕ. Радзур мӕнӕн студентон бонтӕй ахӕм цау, кӕцы никуы нӕ ферох уыдзӕн. Ну, ахӕм определенный бон мын нӕй, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, студенты сӕрд вообще ӕндӕрхуызон сӕрд у. Ну, ис мын баззади мын афтӕ рӕсугъд воспоминанитӕ карнавал, стӕй ма иу поступление в студенти куы уӕд иу гыццыл концерт арӕзтам мӕ ну хӕрдыгӕй баззадис ин сценарьштӕ уый фӕлӕ адӕймагӕн сыхуызӕн энергия уыди закулисы хӕудзӕни уыдысты нӕ фыццаг выходтӕ. А так жизнь студента как, ну, как будто ничего не изменилось, но фылдӕр бортӕ уыд иу зилӕгӕн. Скъолайы уӕддӕр кӕмдӕр куыддӕр уӕддӕр подросток ӕндӕр у. Куы бацыд институтмӕ, базборджы йӕхӕдӕг. Чысыл алкӕмӕн дӕр вӕййы цыдӕр бӕллицтӕ, дӕуӕн дӕр уыд ахӕм фӕндон. Ну, афтӕ нӕ зӕгъджынӕн уыдис мӕн, фӕлӕ иу нӕ уыдис. Мӕхи алы бон дӕр имӕн разни уыди. По настроению мӕ ссыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр сывӕллон бирӕ сӕлдӕртӕ, ну, бирӕ бӕллицтӕ йын бамбайда. Бӕргӕ мӕ фӕндыди космосмӕ тӕхын. Ну, уӕддӕр Эрин уӕддӕр лӕг уыйас нӕ фӕнды. Сывӕллонӕй куыд фӕндыди, афтӕ. Инчи уже адӕймаг сырӕзтимӕ уже ӕмбары, что там не так, как на земле. Денис, дӕумӕ стыр курдиат куыд зарынмӕ, афтӕ кафынмӕ дӕр. Зӕгъ-ма, цӕмӕн равзӕрстай сӕйрагӕй актеры дӕсныйад? Ас хабар та мын ӕрцыдис куыд. Сывӕллонӕй кастӕн девятый волнамӕ канал. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, куыд-иу зарыдысты. Мӕ зарын уарзтон ӕз дӕр. Мӕ иу рӕстӕджы чъонайыл зылдыстӕм. Мӕнӕ сымах куыд фӕзилын байдайут, афтӕ. Мӕ иу корпусы бахызтӕн мӕ подъезды первый этажыл. Нӕм ракастысты мӕ зарын, ну, зарын байдыдтам. Мӕ пятый этажӕй сылгоймаг рахъӕр кодта, и та музыкальный училище ахуыр кӕны, схиз-ма дам гыццыл. Схызтӕн ма мын афтӕ кӕны. Куыд дзӕбӕх дам зарыс, скъолайы дам зарын байдас. Мӕ зӕн нӕ, никуы зарыдтӕн. Йедта уыдис фыццаг хатт мӕ зард. Мӕ кафын дӕр никуы уарзтон. Мӕ мын загъта йӕхӕдӕг, срочно дам бацу музыкальный скъоламӕ. Кӕй лӕппу дам дӕ, ну, дарддӕр ныхӕстӕ фарста мӕ. Мӕ мын зырдта, бацу дам зарынмӕ. Мӕ ба мӕхӕдӕг дӕр зарын нӕ уарзтон, мӕ же уыди афтӕ, цӕмӕй бацӕуон зарынмӕ. Фӕндыди мӕ. Фӕлӕ Уӕддӕр афтӕ рад мӕ нӕ базыдтӕн. Фылдӕр уарзтон спорты сорт. Ме мбӕлттимӕ ма-иу куы футбол зырдтон, куы шавел. Мӕ афтӕмӕй баззадтӕн, цалынмӕ ме скъола фӕдӕн ӕмӕ кафын дӕр афтӕ. Кафынмӕ та нӕ уарзтон уый дӕр. Фӕлӕ мӕ иу хатт мӕ мад йемӕ кодта любительский эйдоди ансамбль. Мӕ настолько тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ цыди афтӕ райдыдтон ӕз дӕр кафын. Мӕ актерский сӕрдмӕ та бахаудтӕн скъолайы рӕстӕджы мӕ зиа куы базыдтой кафын зонын, уӕд-иу карнавал, школьный карнавалы куы шы проект уыди, куы шы проектмӕ-иу гыццыл афтӕ сценӕтӕ хъазыдыстӕм. Мӕ скъолайы фӕстӕ дӕр мын Чъребайы уыцы рӕстӕджы нӕ уыдис актерский факультет. Мӕ поступать кодтон прикладной математикӕмӕ. Стӕй прикладной математикӕ ныууагътон актерский куы бакодтой, уӕд. Мӕ мын предлагать кодтой, нӕ дам дӕ фӕнды актерскиймӕ поступать кӕнын, куыннӕ мӕ фӕнды. Сӕйрагӕй сӕрӕй не мбӕрстон, сӕмӕджы фӕлӕ зыдтон, мӕхи зыдтон. Ну, актеры та хъӕуы зарын дӕр ӕй хъӕуы, кафын дӕр ӕй хъӕуы, мӕ хъазын дӕр. Мӕджы мӕхи уыдтон зӕн, хо мӕхи бафӕлварон. Муфтӕ баззадтӕн театры. Козаты Светӕ. Денис, ацы аз ды фӕуд кӕныс актерон факультет. Радзур ма нын дӕ дипломон куысты тыххӕй. Дипломон куыст нын у общия. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спектакль вӕрын дӕр ӕнцон нӕ вӕййы байдӕ. Бафӕллайын байдӕм шы нӕхӕдӕг дӕр, шы технический кусджытӕ дӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕччыхаттӕй куы уыдыстӕм, буквально недавно уыди, уӕд нын закулисы бадтыстӕм мӕнӕ афтӕ. Горӕттаг усгуртӕ ӕмӕ комедиа у. Цхуырбаты Диана, абоны онг дын цы рольтӕ бантыст сӕххӕст кӕнын? На дипломон куысты хъазын зӕронд лӕгы. Ну, кӕмдӕр. Нӕхъӕн спектаклы зӕронд лӕгы нӕ хъазын, фӕлӕ мын бантыст ноджыдӕр сержанты роль ахъазын, уый дӕр нӕ дипломон куысты Дженис. Массовкӕты саунымӕты Дон Жуаны геноцид. Нырма бирӕ рольтӕн ахъазыдтӕн. Тедеты Артур, Денис, цы жанр дын у ввахс? Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕнч драматӕ, уымӕн ӕмӕ мӕхи фылдӕр усрӕтты агурын байдон. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ахӕм кинотӕм уарзын байдон кӕсын, спектакльтӕм дӕр. Кокойты Эрик, кӕцы хъайтарын фӕлгондз фӕндид ахъазын? Кӕд Злотыйы хъазыди, уӕддӕр Джокеры. Дӕ бинонтӕй ма искӕй цард фӕндаг баст аивадимӕ? Уый, мӕ фыд уыди, зарыдис уый дӕр, балалайкӕйыл сагъта, ме фсымӕр дӕр. Зарын уарзтой уый. А так театры фӕндагыл нӕ. Чиголаты Мария, Денис, дӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрдтай, уыдонӕй абоны бон дӕ къухы цы бафтыд? Фӕндыдис мӕ спортӕй заниматься кӕнын, спортсмен суын, бантысти мын, танцор суын, бантысти мын. Гъемӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй заргӕ дӕр кӕнон дзӕбӕх. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ споступать кӕнон музыкальный училищемӕ. Денис, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕнӕ театры вӕййын кӕнӕ хӕдзары. Мӕ мӕхицӕн, можно сказать, отрабатывать кӕнын байдон, кӕнӕ та кӕд фадат фӕвӕййын байдӕд чиныг бакӕсын. Зарын байдон, кафын байдон, иунӕгӕй куы вӕййын, уӕд. Ме мбӕлттимӕ мӕ рӕстӕг ӕрвитын байдон. Цы у ӕмгарддзинад дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмӕ дын бирӕ ӕмгӕрттӕ ис? Ӕмгардзинад у дӕ ныфс кӕл бавӕрай, худгӕ кӕимӕ кӕнай, куы тыхсай, уӕд дӕ фарсмӕ чи рбалӕууа. Не мгарӕй нӕ зонын, нӕ зонын, фӕлӕ ӕз нӕ бафӕрӕзтаин ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ сӕрд нӕхъӕнӕй баст у ме мгӕрттимӕ. Зарынмӕ дӕр, заргӕ дӕр ме мбӕлттимӕ фӕкодтам, кафгӕ дӕр, иу алцыдӕр. Стӕриккаг цельтӕ мӕ разы ӕвӕрдтон алыхатт дӕр, не хсӕн обсуждать кодтам, цыдӕртӕ мӕ кӕмдӕр. Де мгары хъуыды фӕсӕвджын дӕ зӕрдӕмӕ, кӕмдӕр дӕ хъуыдыгӕнӕнимӕ фӕсӕв де мбал де мгары зӕрдӕмӕ. Уый бирӕ ӕмгӕрттӕ мын и. Денис, абоны бон цы у де стырдӕр бӕллиц? Афтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ мӕн нӕй определенный стыр бӕллиц. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕвӕрдтон мӕ разы хӕстӕ. Мӕ ӕппӕты стырдӕр цы у? Нӕхъӕн зӕхх фенын адӕмы иуылдӕр разный адӕмы, уымӕн ӕмӕ кӕсут актерӕн тынг идвӕн байда разный адӕммӕ наблюдать кӕнын интересно, потому что уымӕн ӕмӕ джис кӕмдӕр цыдӕр адӕймагӕй гӕнӕн и райсай, цыдӕр нюанс гыццыл, кӕмдӕр та гыццыл йӕ образӕй ахъазай, зӕгъӕм, мӕн ӕрдӕбон Джокеры тыххӕй загътон нӕ, ин Джокер худӕг нӕ уыдис, он был страшным на самом деле, нӕ, фӕлӕ цӕмӕй уыцы роль ахъазыдаид, уый тыххӕй йӕхӕдӕг 40 боны арвыста психбольницӕйы. Цӕмӕй йӕ бамбара цы ощущениетӕй уыцы адӕмӕн, куыд кӕсынц, как они смотрят на мир. Мӕ йын уый тыххӕй бантысти, мӕ уый тыххӕй ахъазыди афтӕ дзӕбӕх. Мӕ вот мӕн дӕр фӕндид фенын разный адӕмы, базонын, наблюдать за людьми, нӕ? Гӕбӕраты Лина. Денис, куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ дын ӕнцондӕр цы зарджытӕ у ӕххӕст кӕнын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис академический пение. Мӕ уарзын тынгдӕр уыдонмӕ ӕвналын. Табуты Владислав. Ирыстоны зарӕггӕнджытӕй фылдӕр чи цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Нӕй мӕнчы афтӕ определенный кӕд зарджытӕй, уӕд та Лолиты Альберты. Уарзын ын йӕ зарджытӕ. Тӕгъуызты Виктория, Денис, дӕ уарзон ирон фыссӕг ӕмӕ уацмыс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хетӕгкаты Къоста. Мӕ Иры фӕсивӕд. Мӕ сабиты бонӕй мӕ зонын. Уарзын ӕй. Скъолайы рӕстӕджы дӕр ӕй тынг арӕх-иу ӕй зӕрдтон. Гобеты Сослан, бакӕс мын дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй исты. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ, мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг. Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, кӕй фӕндыр ыссӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Бузныг. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй кӕцытӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Фыдджын, хӕбизджын ма хъӕдындзджын. Бӕззаты Родион, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Дӕ алы архайдӕй дӕр ӕй хъуамӕ ӕвдисай дӕ уарзондзинад дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ма ӕрмӕст дӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Дӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзыс? Нӕй мын ахӕм миниуӕг ӕмӕ ма уарзун. Ӕмӕ уарзгӕ та цы миниуӕг кӕныс дӕхи мидӕг? Алцыдӕр. Денис, царды авторитетыл кӕй нымайыс? Авторитетӕн нӕй. Нӕй мын ахӕм адӕймаг. Цхуырбаты Валерия. Спорты, спорты хуызтӕй иуыл тынгдӕр кӕцы цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Тхэквондо. Фӕлӕ никуы сӕттӕн, иу хатт басӕттӕн, мӕ джиккури фӕсӕттӕн, ик федтон, уым куыд ивӕзтой. Ну, мӕхӕдӕг постепенно сабыргай ивӕзтон мӕхи, фӕлӕ уым куыд ивӕзтой. Фӕлтаудзӕн мӕхӕдӕг кусджын мӕхиуыл. Дӕ ныййарджытӕ дын цы фӕдзӕхстой чысылӕй? Сӕйрагдӕр уый, ӕмӕ цӕмӕй уон ӕгъдауджын дӕр ӕмӕ хиуылхӕцгӕ дӕр ӕмӕ фыццаджы дӕр уал-иу цӕмӕй исты уынаффӕ рахастай мӕхицӕн искӕмӕн, уӕд-иу фарст ӕмӕ хъуыдытӕ сбарстой сасраст уыджени. Ахуырмӕ кодтой ӕмӕ мӕ фӕзӕгъстой сӕйрагдӕр, цӕмӕй цалынмӕ дӕр уал-иу исты къахсӕв саразон, уӕд ма-иу кӕй ахъуыды кӕнон. Кӕсы мӕ бирӕ хатт ӕххуыс кодта. Денис, иу зарӕг ма нын акӕн. Обычный автобус, и все как обычно. Кто спорит о чем-то, кто просто сидит. Есть девушка рядом, на заднем сиденье. Обычный парнишка, парнишка сидит. Одет был он просто в джинсы, футболку. И видно, что парень повстречался с бедой. И 26. Ничего он не прожил, но был этот парень абсолютно седой. И вот остановка, и в поступе тяжкой в автобус заходит старик-ветеран. И видит, что парень подняться не может, старик оборзел и пошел на таран. Ты что же, паскуда, подняться не можешь, ведь я за тебя кадет воевал. Ведь я за тебя под пули бросался, ведь я за тебя чуть жизнь не отдал. И все оглянулись, и все посмотрели, а парень тут медленно, медленно встал и тихо сказал в глаза ветерану: я тоже отец, за тебя воевал. В глазах его отразились разрывы зверства душманов, машин караван. То страшное слово, то страшное слово, то страшное слово, слово Афган. И парень хромой пошел по салону, с тех пор уж его, я его не видал. А ветеран опустился на кресло, схватился за сердце и зарыдал. Обычный автобус, и все как обычно, кто спорит о чем-то, кто просто сидит. Есть девушка рядом, на заднем сиденье, с тех пор уж никто, никто не сидит. Денис, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕн ма сывӕллӕтты дӕр. Уарзын сывӕллӕттӕ, фӕлӕ ноджы тынг внимательно хъуыстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕргӕ фылдӕр рӕстӕг ма нын куы уыдаид, уӕд ма ныхӕстӕ кодтаин семӕ. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Хӕйттӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ иннӕ хатт ма. Фӕндид ма ноджы артисттӕ хъазтытӕ дӕр. Бафтауын, хо, ахудын сӕ кӕнӕм, сӕ сӕхи дӕр ахъазын кӕнӕм. Цӕмӕй сӕхи дӕр иннӕ хатт ноджы бафӕндор босӕн. Стыр бузныг, Денис, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат ахӕм дзӕбӕх проектмӕ. Лӕг лӕгджы синжин тройстӕй саджынӕн ма ноджы хуыздӕр хъусджынӕн дзӕбӕх настроениимӕ. Владислав, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди ӕсӕмбӕлд. Тынг хорз актер мӕм кӕсы, тынг цымыдисон уыдис. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕм бирӕ рольтӕ уа. Зӕгъут мӕм, чызджытӕ, уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Денис уемӕ ӕргомӕй дзырдта? Тынг ӕргомӕй дзырдта немӕ. Тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Денисон хорз азарыди? Ой, джах азарыдис, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Дзӕбӕх лӕппу у мӕ ой сӕр дӕр бирӕ сыххӕст уӕд. Дзабиты Вика, Денис, зӕгъ. Без звука сюда просто. Денис. Тыхсгӕ ма кӕн. Тыхсгӕ ма кӕн. Бузныг. Уй. Теди Тайда. Красавчик.